Hika ka zum hmun in biachim ding, biatawi chim ding in caan na kan pek ca zong ka lawm tuk. Hmasabik ah ka bia ka thawk hlan ah theihternak ka vun tuah ta lai. Keimah ka min hi Joshua Van Bawi Thawng a si. Cun ka pa cu tleicia Ruan khuami Pu Uk Tu a si. Cun ka nu hi Pi Ca Zi Hngirluan khuami a si. Unau panga chuak kan si. Nan hmuh bantuk hin unau panga lakah a dawh bik ka si. Atu lio i a biapi bik ka tuahmi cu UFC flyweight ah tu lio he kaa thong lio a si i cu kong he pehtlai in cun Fury ka rak ṭhut lio siseh, UFC tu ka ṭhut tiang zong ah hin thazaang ka petu ku ka nau nan zate cungah lunglawmnak tampi ka ngei. Cun ka zawn hin mi e pi tonnak zongah biachimnak na kan pek ca zong hin ka lawm tuk. Tu hi bantuk nain biachimnak na vun ka pek in khua tampi a ka ruahter. Na kan hmuh ko he kei ka mui he. Hi bantuk mi hmai biachimnak sa in ka hma voi hra hrawng thong khi duh deuh mi phun khi ka si. Zei ka ti lai, zei ka ti ka si ko zongah hika hin keimah zingka training ka kal tawn ah te motivation speech tete ka ngeihmi mah chungin hin thazaang ka lakmi hi na hmai ah share ka vun duh i mah zong hi thazaang tampi nan i lak le ti ruahchannak ka ngeih caah hin mah te hi kaa thimmi si. Hmasa bik ah chim ka duhmi cu minung kan nunnak cio hin kan zate cio hin imagination timi le vision, dream timi hi kan rak ngei cio dih lai ti ka zumh. Zeidah an si ti si cun ruahchannak te i tinhmi timi pawl khi an si. Cun ka zawn nih a rami pakhat cio zong nih hin hihi kan dream, kan vision le kan imagination pawl hi tuah khawhnak le ngah khawhnak ding potential hi pakhat cio ngei ding a ngeimi kan si ti zong ka chim. Zeicahtiah kan ti si ahcun tunai ah mi e upa zong nih vun chim bantuk Pathian nih hin kan nunnak ah hi timhcia cang tein a rak kan sermi kan si. Hi bantuk ah hin vision te hna kan vun hmuh tikah zei ka ti lai, vision te hna kan vun hmuh cun imagination te timhnak te hna kan vun ngeihmi khi Pathian nih kan nunnak chungah hin zei ka ti lai, a rak kan hmuhter chungmi khi a si. A rak kan hmuhter chungmi khi a si. Mah he tahchunhnak ka vun lak si cun business lei te hna siseh, a dangdang lei te hna ṭhangchonak hmun khi mi tampi nih khua kan ruat. Cun a hmuh zong kan i hmuh. Mah sinain mi tampi nih kan palh tawnmi cu kei cu ka si kho lai lo, ka dirhmun nih phan kho lai lo ti hin hin kan um tawn. Makhat silo Pathian nih kan thinlung chungah rak chiah cang i mah hihi na si kho ti hin hin plan a rak ngeih cangmi hi si. Cun mi tampi nih kan palhmi cu zei ka ti lai, khua kan ruahnak le imagination kan ngeihmi le vision kan ngeihmi pawl hi a si kho lomi hrimhrim in kan thinlung chungah um kho lo timi hi a si. Tahchunhnak ka vun lak lai. Hlanlio te hna cun ti kan vun chim ko si cun tu kan nu le te chan te hna cun phone te hna rak um lo e. Love song hla zong an chim ko khi capar kuat hei ti bantuk khin catial tuk tak khi si. Mah tikah minung pakhat nih te a thinlung chung a ruahnak, a vision, imagine ah khan a lang hla ummi hi phone i chawn kho sila zeitluk na ṭhat lai timi hi khua a vun ruah. Mah tikah atu tiang i minung pakhat cio nih handphone kan ngei la ti ka ruahchannak zong ka ngei fawn, ruahchannak ka ngei ka zum fawn. Mah tik zong ah khin mah te pawl le a rami pawl zong kha mah lio ah khan cun a si kho lomi pawl khi rak si ko selaw, mah pawl khi lo ko hmanh selaw tu an cun handphone ah kan zate kan hmang dih ti khi si. Ma cun zei ka ti lai, business lei te hna e ka dang lei te hna e ngaih tikah hin zei ka ti lai, kanmah le kanmah he kan si kho lai lo ti si lo, Pathian nih a kan chiahpiak mi si timi zumhnak bu tein khan we just have to pursue it. And mah kha cu pursue timi cu na dawi bak ve, na zuam bak ve hau. Mah tu ka cu that's the principle of success. Success kan duh si ahcun mah pawl kha cu kan tuah hrimhrim a hau i zuamnak kha cu a herhmi si. Cun minung kan nunnak ah hin a biapi bikmi cu thil pakhat ummi cu law of attraction timi hi si. Law of attraction timi cu ti kan vun chim si ahcun thil ṭha na duh si si ahcun thil ṭha na tuahnak nih khan thil ṭha kha na sinah attraction pawl a tuah lai. Zei ka ti lai, zingka te hna kan vun thawh tikah khin kei te hna zingka tho i training kal tawn ka si tikah khin caan tampi cu ka zuam lo caan zong khi um. Mah tikah khin mah bantuk khi zingka thawh kan vun zuam i kan mai he zeitluk in dah biapi ti cun kan ruahnak khin te tuni cu thawh ka zuam lo ka ti si khan cun chun nitlak kha thawh zuam lo kha si ko. Nate tuni cu ka tho lai. tuni cu ni ṭha si lai ti bantuk ka vun ruah ṭhan si kan cun mah ni vialte kha ka tuahmi kha tlamtling ting khin ka hmuh fawn. E zeikatila a donghnak bik ah bia pathum te keimah ei ka nunnak ah thazaang kaa lak tukmi pathum te chim ka duhmi cu nunnak timi cu hard work timi a si. Cun pahnihnak ah nunnak timi cu faith ti a si. Cun pathumnak ah nunnak timi cu grace. Grace timi cu Pathian nih a kan dawtnak ai te kan kanmah kan phu kan tawk lo in thil a kan pekmi pawl hi a si. E a pathum ning te ka vun chim si ko ahcun zumhnak zumhnak ngei bu tein rian fakpi kan ṭuan i Pathian sinah thla kan cam si cu kan nunnak hi kan ṭhangcho ko lai. Mah hi ka chim duhmi si ka lawm.